kyathĩnĩ kya mathiko kya ũla waĩ mũsumbĩ wa katatũ wa nthĩ ĩno yaitũ ya Kenya, Emilio Mwai Kibaki. Ũla waĩ meya wa mũsyĩ wa Masakũ na MCA ũthyũmũĩe wĩa Mũvũtĩ Kĩĩma Kĩmwe wodi, Timothy Wambua Kilonzo, nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba ta ĩnavũthiw'e ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kũema ũnewa mwanya wa kũneenany'a na ene nthĩ mathikonĩ ma ũla waĩ mũsumbĩ wa katatũ wa nthĩ ya Kenya, mũtũtia Mwai Kibaki. Kalonzo aĩ makamu wa rais, atanengwa nafasi ya ũneena. O na kau ndi mũlengo wa Kalonzo, lakini is a leader, o ũndũ mũtwe ũtonya ũlea ũnengwa mwanya, andũ ma Kalonzo makaangi. Kwoou nĩneenea ũndũ wa national politics. Ndyasya kana Azimio nĩtũtwaĩte nesa. Nake ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya MP Machakos Town Constituency, Caleb Mutiso wa Mule, nĩekomanĩte na aatĩĩi make vala ũendeeaa na kwĩkũnĩa maleve. Wendo. Tũendee nesa. Ta mũndũ nĩendee nesa. Na kw'onthe kũla nĩendete, kwa hiyo ngwona kyaa kya Ngai. Na wĩtĩkĩlo mwingĩ. Na ĩndĩ nĩmũkũlya atĩĩ, andũ ma Mũvũtĩ Kĩĩma Kĩmwe. Saa sya kula, ti kũna kula na moko. Na ketha nĩ mũna wa kelĩ mwĩkata. Mũkũne lasio. Mwaĩle ĩte kĩvĩla kĩ ta kyenyu, na mwaĩle ũkwata ta kyenyu, na mwaĩle ĩte tau wĩtya. Ikakwatwa no mũtego ũmwe o kĩla saa. Ve mũtego ũtũkwataa. Na mũtego ũmwe mũndũ nũwona mũtego vaya. Eka yu nĩminĩle na ka clean water. Clean water for drinking. Maũndũ ma mboosi, kũvingĩa masilanga, na kũtavu siw'ũ ii sya mbua. Nĩwangwatya? Na ngĩkĩthĩawa charity begins home, teke ũneenea syĩndũ ila syĩ kuma.